Wal wara'u tasannu'an, dan warak itu jadi buak-buak pulok. Nabi panda, Nabi royak deh. Zuhud jadi cerito, warak jadi buak-buak. Allahu akbar. Allahu akbar. Warak. Yo ingat slow warak ni. Nah, jale pop tepuh tie. Allah, warak. Nah, kecek astaghfirullahalazim. Jahil toke. Semaye be kok balik baco Fatihoh tok reti, warak ni keno belajar. Warak ketiko berpere ambik pisa jak bunuh ore. Warak ketiko ni ado ore ni nok warak tapi tok belajar warak. Warak ni sifat hati. Ni pakai baju buruk duduk celoh tie, raso warak lebih pado ore. Ore duk semaye soh depe, pakai baju kemah, nunjuk-nunjuk. Warak ko lagu tu, kecek. Tapi duk raso warak sore, pakai baju buruk. Ya, warak ini sifat hati, buke sifat pakaie. Oh, beli kereto baru pulok. Tok warak ah. Naik kereto besa, tok warak. Yo keno naik basika baru warak. Yo buke sifat basika warak ni. Buke sifat kereto, buke sifat duit. Ore tanyo kepado Saidina Ali, apokoh maksud warak, wahai Ali? Saidina Ali kato, warak ini adalah ore yang memiliki seluruh harto dunio, tetapi hanyo di tange, tidok di dale hati. Harto keliling penuh pena pitih dio, tetapi tok pernoh masuk dale hati. Walau seria, tok masuk dale hati dio. Kito pitih samah ile gege gepa. Mikir, bakpo ile samah jatuh mano? Tengok, samah masuk dale hati doh. Mako ore tomok, warak lawe dio tomok. Tomok ini katonyo Saidina Ali, ore yang tidok memiliki harto, tetapi dale harto sudoh berado di dale hati dio. Kalu aku kayo deh. Kalu aku gini, oh, aku nok beli kereto, aku nok beli tanoh, aku nok begini, nok gini. Pitih tuwe sesok dok make sapo. Hok ni ore tomok, hok tu ore warak pulok. Sebab tu jange nok nila. Sebab tu warak-warak ni keno belajar. Warak dari sudut ni gapo dio? Warak lagu mano? Warak time semaye jemaoh, gi di soh pertamo, buke gi soh belake. Duk soh belake hok tu warak. Sapo dio royak? Sapo dio royak lagu tu duduk soh belake tu warak? Soh depe tu hok warak nyo. Oh, duk soh depe napok sungguh sangat. Ha, warak. Warak tok belajar lagu tu ni. Warak tok ikut Nabi Muhammad. Warak keno belajar ikut Nabi Muhammad. Hok Nabi Muhammad, baju keno pakai kotor, hok baru napok warak. Betul ko warak pakai kotor lagu tu? Nabi Muhammad ajar pakai kotor lagu tu? Kalu kito nok buat buleh, jange kato Nabi Muhammad ajar. Warak ini sifat hati. Pakai baju bersih. Hoh, warak hati dio. Warak ni keno susoh. Pakai baju miskin, susoh, takdok pitih, hok tu baru warak. Kayo tok warak. Sapo dio kato kayo tok warak? Ado ore susoh miskin, tomok hati dio. Buleh pitih 500, gege gepa, Allah. Relo baloh denge adik-beradik berebut pitih. Bakpo? Miskin. Ado kayo baguh yo perangai dio. Ore mari mitok dermo, mitok gapo dio ambik. Tulung ore, tulung buat masjid. Tok warak. Warak denge tomok ni lagu mano? Ha, tu keno belajar. Katonyo dale syair, jange kamu tertipu denge saubun muraqqa'. Pakaie-pakaie yang carik. Wa izarun yurfa', dan kain pelekat yang sikak-sikak. Jange kamu tertipu. Sehinggolah kamu muamalah dio denge pitih dinar dan pitih dirham. Guno, teramu muamalah denge dio. Terateh denge pitih. Araf, kamu ake tahu sapo dio tomok, sapo dio warak. Ha, nge pitih baru tahu. Neh, kalu bo pakaie tok soh dok kiro lah. Oh, jange. Berebut, hok pakai piyoh berebut pitih. Allah, napok segenyo. Ado kato warak dio. Dok kato hok kayo tu, hok kayo tu kato hok tomok tu, Allah, dunio ko. Ha. Sebab tu keno belajar. Warak tu sifat hati, tomok itu. Neh, sebab tu lah pitih ni jange ado. Duk tange kito tak apo. Ore kayo tak ado masalah gapo dio. Hok penting jange masuk dale hati. Hok berat lagi, kalu ado pitih, tomok buleh kiro lagi. Ni miskin tomok. Allahu akbar. Baloh adik-beradik bercekoh lah, bagi atas sako. Ha, hamo nok lebih, tak leh. Rumoh kito doh lah sikit, baloh denge jire pulok. Oh, tak pade jire lagu ni. Kito jange dok bui, sekak ko gapo. Apo lagu tu? Tak leh, ko lebih-lebih sikit. Tak leh, tak leh, tak leh. Berat kito neh. Oh. Duk kato warak, duduk seko warak. Mako warak itu jadi tasannu'an, katonyo Nabi, duduk seko-seko. Buat reko-reko sajo. Duk buat-buat, duk seko warak. Warak doh lah ambo. Ngaji bab warak tok tahu. Semaye be tok betul, tok tahu alif ilik, alif jatuh.